Nakon nekoliko oblačnih i kišnih dana, nad Beogradom je jutros zasijalo sunce. Ako na to dodamo činjenicu da je petak za mnoge građane bi ovo bila dobitna kombinacija. Međutim, jutros, dok su putovali do posla, mnogi su primetili neobičnu pojavu na nebu. Tačnije, jedan deo grada je bio okupan suncem, dok je drugi bio u tami, jer je na nebu bio veoma čudan oblak. Ovo nisu oblaci, ovo je džinovski tepih, koji se prevukao preko neba, napisala nam je čitateljka, koja nam je poslala fotografije. Ono što je još jednog našeg čitatelja dodatno zaintrigiralo jeste, odjednom samo kreće plavo nebo. Izgleda kao da ga je neko polomio ili nožem presekao, nigde komešanja, nekog oblačka. Samo kao neka granica i opet plavo nebo, napisao je drugi čitatelj. Nije ovo prvi put da se ovako neobični oblaci valjaju nad Beogradom. Više puta je tepih oblak prekrivao grad, a granica je neretko bila baš kod mosta na Adi. To je mnoge teralo da govore kako je u kuli mosta postavljen har. Međutim, nema razloga za teorije zavere. Ovi oblaci su sasvim normalna pojava i kod nas i bilo gde u svetu. Zovu se stratocumulusi, slojeviti niski oblaci koji se razvijaju na visini od 1500 do 2000 metara. Oblik tepiha dobijaju zbog jačeg vetra iznad samog oblaka, a uglavnom se javljaju kada se događaju nagle promjene vremena, kao što se baš u Srbiji i dogodilo.